Ora semadi hita saluhutna di dia peta maringanan. Pajupa meta di Satikyon di persejarah sekolah sahabat, persejaran palimahon, nama judul Haporseaon Manaluhon Paraloan. At siya pilot di hita di persejaran Seminggon, di NMS ya pesalmes rasa pulusia ayat 11. Nung hupajob hatami di bagasa rohakku, asa unang mardosa au tuho. Matangnya kita. Ale Tuhan Jehovah debata nami disok kami Tuhan nagi umasiajar sian hatami. Siang gia ma molo pasyajarah kami hatamo Tuhan boyo margogo manugo-nugo kami tudalan lamanomu harorom. Di bagasan gua ni Yesus matangnya kami. Amin. Di pasyajarata di Salapotang aka reformator Protestan adong do di peop nasida ikon peopon ni hita jolma na mangulu sonarion ima pakrimon ningulu. Akabawa do borua di pasejaranon songon ninguluhon ni reformator ikon adong do sada pakrimon ima ngulu na saliling-liling na nang pinarade ni debata tuhita. Tudamang do day nang pasejarat ta sa minggon nalaman naringoti bahado hita nalamakirim halaron ni Tuhan na badua halihon. Masyajar meta tu pasyajaran satorusna. Pasyajaran di hari Minggu ima pasyajaran hata ni debata sabing. Hata ni debatado nagabi ujahan ni Haporseaon ni akka reformator. Di sada Petrus sada betul madokon hata na mangulu jalan namian nasian debata. Damang dainang di parnguluanon di nama kataon hata ni debata jala marbarita nauli ikon sian hata ni debata sabing. Unang sian hata ni padita, unang sian hata ni akka namalo, alaikon sian hata ni debata. Jala ida dipain akka reformator hanguluan na. Hata namanodakon las niroha uju taruju hita. Ditikadong parujuna di hita damang dainang ikon nagabe sada si piopota ima hata ni debata. Jala unang gabe hata ni jolman asing, jolman hata sileban. Molarong parujuna hita perlu dengan tota damang dainang ima hata ni debata na baik kita silas niroha. Aka reformator manggohi roana sida do hata ni debata. Malotawer yang senarion gudang ni habisuhon godang ni jolma namalo na mga rimangi na mabuka hata ni debata. Jal godang do sonari parbinotoan na mabayan asing siyan hata ni debata. Aleka reformator ni halak Protestan, reformator ni halak Kristen sulukiti do hata ni Tuhani, jala hata ni Tuhani do ipake halaki dinalaho manguluhon hata ni debata, jala marbarita nauli. Mamaritaon hata ni debata. Molong taboto ikon hata ni debata sabing do, sonari tapas sejari mabaritahon barita ni debata. Apostol Paulus mangadopi damang dainang gudang paraloan na masay balga dinalaw mangulahon barita nauli. Iso dirokon iya songon na nidok na di 2 Korintus 10 ay 8 dangadong guguan nami mangalo hasitongani sabdok makokop hasitongani do hasitonga do diyo makokopita tang buito lapta mangalo hasitongani do sonari pasati sonari akka reformator na mga lobi paralon sarupa do alay mardongan Haporseaon totong do nasida tugu di hata ni debata. Sonari damang dainang ta songon mulo tabuka pasyajarat ta ima si William Tyndale tahibulon ni si Tyndale ima nalaho mangaleon tuhala Inggris sada salinan buku ni Bibel. Jalaw man iba nataja sappe sonarion opa tando kumate si Tyndale opa salinan Bibel marhata Inggris dicetak. Damang dainang bahado hita na mabaritahon barita nulun. Ngota ni dia na taulahon. Mungkin damang dainang hita darong narong kemampuan. Mungkin hita dang naboy marjamita. Dang boy hita nagabe songon reformator nasing. Ale hola manalin manang na mga lian sada ayap pitujol manasing. Nga sada dalan nalaparaton barita nauli. Hata ni debata. Disodangi todi perbadia. Disada tiki ujuhudul si Martin Luther. Disada perpustakaan ni universitas.
dibukai mana ma, dijahi mana ma, bibeli biddu tu biddu, diguguhi to di perbadia me mana, dijahi mana tu ani uju dijahi mana sian biddu tu biddu, disodangi to di perbadia me mana, dipakilalahu ni mana, panugun-nugun itu di perbadia uju salhut hati gora, damang day nang molong atabuka tasabukiti tabu pasejari ima hatani Tuhanon to di perbadia pemang guguhita. Damang day nang perlu tatio sonario ta perlu ta pasejari mola sa digo ito di perbadia hita iko jahaw mabibil nang buku nasing damang day. Bodo buku nasing aleko sian hatani debata na manggohi akka natajaha ima ikon sian bibel. Sada nagumogo sian saluhut na panugun-nugun ito di perbadia tu akka na manura bibeli ima tong na manugun-nugun hita itugu-tugu to di perbadia molong atayaha bibeli. Iba na do na mga lehon pangatusion siyan hatigoran ni bata alay tahe gudang hala madok na sida hala Kriste sonari na madawhon hagugon ni narong na dibagasan ni bibeli hala Kristen jala di haporsyado na tasurati alay dang diulahon damang day na sonari gudang dojol madokon haiman hala Kristen alay dang dihaporsyay na dibibili om masada penyakit namol iubati damang day na idoko do hala Kristen ijaha di bibel alay dang di ulahon na tasurati Kristus sabing asini roha sabing iso namang day nang nung nga di batu-bata haluaon on gabe si basa-basa to di perbadiana madugo-dugo hita asa majakon marhite haporsyon na pinarade ni Kristus marhite hamatian na dihaw pinosilang damang day nang sonari lagi adong di taman wisata iman si Tinjo Daily on naripuri ko sonari oma songo sada monumen sada parningota di hita damang day nang baha parmata ni debata Yesus Kristus nala humukot pita damang day nang pola nga mati Yesus tu hita laman nugusita sa sonasi pasijalatta ngawata ni dia hita pangulut tu debata ngota ni dia tabay gabi Kristus sabing dinguluta si Martin Luther dot akadongan na rumato manada Kristus jala hola Kristus nagabi uzahan dang garejatta dang huriatta dang agamatta sonari damang din Jesus do nagabi uzahan gudang sonari aka gereja mabain guarna warni Kristus ale dang gabi Jesus gabi Kristus si uzahan ang dinang Kristus di pusa songoni hita sa sitong na patut di pusa asa hita patut di patibul songon ibana di patibul molo nga di pusa di bata ikotong dodo hita di pusa asa buin nongan molo di patibul di bata ita pa di patibul bilen ibana ala ni dileay ibana ala ni dosatta na di bagasan dang paksidohot ibana asa maghitay patut di palua di bagasan hatiguran na so patut dihita damang day nang basingo dihita di bagasan sonaryon ikon nagabi di bata ma si hutonota ikon di bata sabing si ulota Kristus sabing si hutonota asa asin rohani sabing pangaloyon parbuwe ni haporsyaon idope alogo na labok marobus dito nga tongan ni halak Kristen ditiki na si Luther marpulo halak diajari lahu mga lupahon dili na sida na mardosa jala manatap do pa Kristus pangoloyono damang day nang dinalaw hita masyaja di pasyajarat sa minggon pangoloyon ima nasabi sada haporseon na manaluhon sada paraloan damang day nang pasyajarat ta dinamaga sa minggon parbuhay ni haporseon pangoloyon molidok kon haporsia di debata Jehovah kumarong mapangoloyon unang hola dihata idiam mapangoloyon ni ima di pangoloyon hata ni debata dinatabuk ka hata ni debata dapat sejari hata ni debata kunarong masada pangoloyon dihita damang day nang di dia pe tamaringan sonaryon tapagara haporsyota nung arong tapagara haporsyota tapangulo pangoloyota asaboy hita manaluhon nasa paraloan idi maka nasa paralonon o makapertiyon gudang ni
paralon ng dipagtigon na baik kita sa maddaw. So natin damang denang, di dia pita maringanan, by hapor syota, by Bible, by Jesus, nagabi si ihutonota, matangnya kita. Ale Tuhan Jehovah debata nami, masih aja kami Tuhan sian hatami, siang gia matuan hata ng sejari kami, manugu-nugu kami Tuhan lam junok Tuhan. Seramoti sudah Tuhan na manoton YouTube channel Tuhan, siang giat halaki bahkan kami nabuhay kami pasidoho di harajaw surgo ng pinaradiam Tuhan. Wasa kami sudah pasijaran nami persejaran nami Tuhan di bagasan gua ni Yesus ngumatung ko kami. Amin. Damang dainang di dia pita maringana sa tikyon kami siyan sitinjo dairi Taman Wisata Iman. Roto hamu damang dainang asaboy di subscribe YouTube namin, di like, comment, share. Asaboy kami lang semangat lau mau mengelului destinasi wisata na patorak kon songod dia do hamamati ni Yesus nagabe palo kita sian akadosata. Horas semadi kita saluna di dia pita maringanan. Horas.